เข้ามากันได้เลยนะครับทุกคนมาได้ยินเสียงกันไหมได้ยินเสียงกันไหมฮัลโหลใครมาแล้วตอบหน่อยครับใครมาแล้วตอบหน่อยครับตอนนี้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับได้ยินไหมโอ้ยพี่ตั้มมาไวจังสวัสดีครับได้ยินนะโอเคเยี่ยมเลยตอนนี้ใกล้เวลาเปิดตัวแล้วนะครับตอนนี้เหลือเวลาจองเดี๋ยวรอก่อนพี่ตั้มได้ยินนะกรี๊ดพี่โอเคเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สตรีมด้วยกันทั้งหมด2รอบนะครับรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนอยู่ในช่วงเปิดตัวก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์รอบที่แบบเราเอาไว้สำหรับการแจกของอย่างเดียวเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากไลฟ์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีอีกไลฟ์หนึ่งไว้สำหรับการพูดคุยหลังจากเปิดตัวนะครับแล้วก็ในพาร์ทหลังจากการเปิดตัวนะครับเดี๋ยวจะแจกตัว Poco F8 Ultra แล้วก็ตัว Poco F8 Mมาเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณรอบนี้เน็ตกากอีกไหมไม่แล้วครับรอบนี้ผมสัญญาเลยว่าจะพยายามทำให้เน็ตดีที่สุดนะครับคนในฮอลมันก็เยอะแต่ว่าผมไปเอารหัส Wi-Fi ของทางโรงแรมมานะครับที่เขาจัดงานมากูแฮกเลยขอเสียงชาร็อกหน่อยครับผมบายใจเย็นโอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนน้องบอกกรุงเทพวันก่อนชื่ออะไรเลยครับพี่แบงค์เฮ้ยไม่เอากันถึงตายดิแบบดูคลิปจบมาคลิปนี้ให้เองเลยมาครับทุกคนครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็พยายามแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้เข้ามาดูด้วยนะครับว่าในงานเปิดตัวมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงผมตะโกนหน่อยเหรอเสียงได้ยินเหรอฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้ผมพยายามเลื่อนไมค์ขึ้นมาอีกนะแป๊บนึงสวัสดีครับน้องพัมกินแชร์ลงกลุ่มกับนักโปโก้เลยครับขอบคุณมากครับพี่ตั้มโอเคเป็นไงเสียงเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมว่าเสียงดีขึ้นแล้วนะผมต้องได้แล้วนะครับเดี๋ยวไลฟ์นี้เดี๋ยวเป็นช่วงเปิดตัวก่อนนะครับเสียงได้อยู่ครับเบาอีกนิดเดี๋ยวใจเย็นพี่จริงจังไม่ได้พี่ตั้มว่าจะซื้อ F8 Ultra ตัวใหม่ๆแล้วใช่ครับปีนี้เดี๋ยวผมอธิบายในตอนที่แบบเปิดตัวเสร็จแล้วว่าทำไมเขาถึงเปิดตัวซีรีส์ F ก่อนเนาะโอเครอดูราคาและของแถมครับได้ครับดีขึ้นแล้วใช่ไหมเสียงโอเคนิดนึงคนมันอยู่กันค่อนข้างเยอะฮะรักพี่แบงค์ไม่เคยเจ็บเลยได้จากน้องแสน Poco F8 อัปเกรดกล้องเพิ่มขึ้นใหม่ครับเดี๋ยวรอดูตอนเปิดตัวครับเดี๋ยวรอดูตอนเปิดตัวว่ากล้องมันจะเป็นยังไงมาละโอเค F8 น่าสนใจโอเค F8 ซูม100ได้ไหมครับเดี๋ยวลองให้ดูฮะตอนที่แบบหลังจากคลิปนี้นะมาครับทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดอะไรด้วยนะครับเพราะว่ามันกำลังจะเริ่มเปิดตัวแล้วนะโอเคไหมพี่แบงค์ครับระหว่าง F8 Ultra กับ F16 อันไหนมีเงินซื้อมันเอาเรื่องรอตอบคำถามได้ครับได้แล้วอย่าลืมชวนทุกคนด้วยนะครับเข้ามาดูไลฟ์นะครับอย่าลืมชวนทุกคนเข้ามาด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะมาครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะแล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมฝากเช็คยูซินด้วยครับเอาเรื่องชนกับ15 IQ 15เลยวันนี้รอต้องแสนแชร์ให้พี่นนท์ดูแล้วครับว่า F1 F16 ผมจะเอาเงินที่ไหนซื้อครับพี่ก็ไม่มีจ้ะ F8 พี่ได้เทสยังครับเดี๋ยวมันเปิดแค่2รุ่นครับ F8 Ultra กับ F8 Pro นะสุดยอดเลยครับพี่อ่านทุกเมนใช่ครับพยายามอ่านทุกเมนครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับเราตอบคำถามนะครับได้ครับเดี๋ยวคำถามน่าจะเป็นช่วงไลฟ์หลังจากนี้อีกไลฟ์นึงนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนทุกคนเข้าไปดูกันเยอะๆนะจะมี Pocoในวันให้ดูไหมครับมีครับiQOO 15เข้า3ธันวาคมพี่ยังไม่ชัวร์ครับอะไรนะครับขอบคุณครับว่าหิวข้าวไก่ย่างครับอุ้ยพูดได้หรอก่อนคลิปเปิดตัวมีเปิดเพลงอะไรก่อนไหมครับพี่นัทใจเย็นดูแล้ว F8 น่าจะดีกว่า F7 ครับอันปีนี้เปิดแค่F8 Ultra
F8 Pro ครับรอตอบคำถามครับได้เลยอันนี้ผมไลฟ์สตรีมก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะครับตอนนี้พี่แบงค์อยู่ไหนครับอยู่ที่ประเทศบาหลีครับจะมี POCO F8 เลยครับยังไม่ได้เปิดตัวครับสวยมาก F8 อันนี้ที่โชว์อยู่บนหน้าจอเนี่ยเป็นตัว F7 นะครับสเปคจะว้าวแค่ไหนเนาะผมรอตัวนี้เทียบกับ15 Pro เดี๋ยวรอดูน้องอาบอกว่าอยู่ดีๆก็คิดถึงนะครับขอบคุณมากครับเพลงผมเองไปฟังกันได้นะทุกคนเสียงขาดให้ผมว่ามันน่าจะเป็นเสียงน้อยเสียงรบกวนครับอันนี้คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะพัมกวินเหรอพัมกวินคิดถึงแหละแสนพี่รู้ Expand the scene. Bolder. What about a cinematic vibe? สัญญาณขาดหายเป็นปกติของไลฟ์ต่างประเทศครับจริงจังเนี่ยพี่ตั้มพูดจริงจังเพราะว่ามันพอครับแล้วก็คนมันเยอะแล้วก็ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เดียวกันฮะพี่ตั้มไปไหนครับนั่นคอมเมนต์อยู่ข้างบนนะครับ น่าสนใจตรงจูนบายโบสเดี๋ยวรอดูครับรอฟังเสียงเดี๋ยวน่าจะมีเปิดให้ดูในไลฟ์อีกทีหนึ่งครับเปิดให้ดูว่าเสียงหรือว่าซาวด์เป็นยังไงบ้างนะพี่ตั้มรอซื้อF8 Ultraที่ไทยครับเดี๋ยวไหมพี่ตั้มรออยู่แล้วพี่ตั้มสแตนบายอยู่ทุกคนไม่ต้องกลัวถ้าพี่ตั้มมาก็คือแบบโอ้สบายหรืออยากให้เทียบสมมติอยากให้เทียบรุ่นไหนก็บอกพี่ตั้มนะไม่ต้องบอกผม คำถามยากไหมครับคิดว่าน่าจะไม่ยากครับเดี๋ยวเราจะต้องดูคำถามแล้วก็อีกทีนึงว่าตอนนั้นแจกอะไรแต่ว่าคิดว่าน่าจะเริ่มแจกตัว POCO Pad M1 ก่อนแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า POCO Pad M1 เนี่ยไม่ได้ขายในประเทศไทยนะซื้อฝากด้วยนะครับพี่ตั้มเอาเรื่องพี่ตั้มรอที่ประเทศไทยนะพี่ตั้มรอที่เมืองทองมีใครไลฟ์เบลอเหมือนผมไหมครับน่าจะเป็นเพราะเลนส์กล้องครับรอดูสีอยู่ว่าสวยไหมครับของจริงได้ครับขายที่ประเทศไทยวันไหนครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวหลังจากเปิดตัวเสร็จก็จะมีของใน Shopee เลยครับเสียดายเนาะพิมพ์ชื่อเล่นหรือชื่อจริงครับชื่อเล่นครับชื่อเล่นตอบคำถามชื่อเล่นแล้วก็เบอร์โทรภาพเบลอเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับผมเบลอหนักเลยเหรอหรือว่าปกติไหมผมว่ามันก็ปกติของการสตรีมครับมันไม่ได้เต็มความละเอียดมันไม่ได้แบบ Full HD อยู่แล้วคิดว่าน่าจะไม่ได้เบลอมากขนาดนั้นน่าจะเป็นปกติของการไลฟ์สตรีมครับผมไปดูของพี่คนอื่น channel อื่นก็เป็นเหมือนกันใช่แต่ว่าดีกว่ารอบเยอะครับรอบที่แล้วนี่คือแตกพร่าเลยถ้ามันแตกบ้างเป็นบางช็อตเหรอมันน่าจะเป็นที่การส่งสัญญาณนะเวลาแสงเข้าเหรอผมต้องปิดแสงนี้ป่ะ F8 ธรรมดาเปล่าไม่มีครับไม่มีน่าจะปรับประมาณ 360p ขนาดนั้นเลยครับอันนี้ผมไม่ได้เช็คกับผมไม่ได้เช็คฝากใช้อะไรถ่ายครับใช้ตัว POCO เลยครับตอบคำถามในแชทได้เลยไหมครับเดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลยอยู่นะรอบนี้โอเคได้จ้ะเบลอนะครับคนอื่นไม่เบลอขนาดนี้จริงเหรอที่นั่งดูอยู่ของพี่เขาก็เบลอนะอยู่ในหน้าจอพี่เนี่ยก็เบลออยู่นะมันน่าจะเป็นปกติของการสตรีมสดครับภาพมันน่าจะลิมิตได้แค่ประมาณ720หรือไม่ก็ต่ำกว่านั้นนิดหน่อยครับพี่คิดว่าราคาเท่าไหร่ครับคิดว่าราคาน่าจะไม่ได้ต่างจากตัวเดิมมาก F8 ทั้ง2รุ่นจะได้สเปคเหมือนที่จีนมาเลยเหรอครับคิดว่านะถ้ามันเบลอหรือจะไม่เจนจบอยากได้POCO F8 Proแต่ได้ไม่ต่างเดียวรอก่อนเห็นไหมพี่ตั้มบอกว่าปกติของการไลฟ์จากต่างประเทศ720 120สลับกันบ้างครับมันแล้วแต่การรับสัญญาณของแต่ละพื้นที่ครับถ้าเน็ตที่ไทยโน1จริงตามพี่ตั้มบอกเลยครับเห็นไหมปกติชัดเจนพี่เจมบอกว่าเปิดได้1,800ผมว่ามันแล้วแต่เน็ตนะครับว่าสวิตช์ไหมแล้วก็เราใช้เน็ตของโรงแรมในการไลฟ์สตรีมเลยเสียงขาดหายเหรอครับผมเปิด Full HD โอเคได้เลย Just for you. โอเคมา let's go ทุกคนเข้ามาใกล้ถึงเวลาแล้วครับใกล้ถึงเวลาแล้วครับผมใกล้จะถึงเวลาแล้วครับต้องการให้ขายแค่60 บาทอันนั้นซื้อข้าวหรือเปล่าครับเอาไมค์จ่อปากแล้วชัดมากครับปกติครับพี่ตั้ม โอเคเริ่มชัดหน่อยแล้วเดี๋ยวนะผมต้องถือไมค์เลยปะเนี่ยเริ่มชัดละโอเคเห็นไหมผมว่ามันน่าจะเป็นที่แสง
ชื่อผมเถอะผมว่าน่าจะเป็นที่แสงแล้วก็เป็นที่สัญญาณเน็ตที่มันสวิงโปโก้ผมถือว่าเป็นโทรศัพท์ราคากลางไปแต่ออปชั่นจัดโคตรเต็มจะเป็นโทรศัพท์ที่ตีตลาดแบรนด์ตลาดชั้นนำได้แน่นอนเฮ้ยนายอันนี้นายตอบคำถามหรือนายอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะยังไม่ได้ถามคำถามนะ ใจเย็นก่อน ตื่นเต้นมากโหขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยครับ MC จากประเทศลาวมีสิทธิ์ลุ้นด้วยไหมครับมีครับมีทุกคนสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันครับอยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแคปได้ใครก็แค่นั้นครับเดี๋ยวอาจจะต้องรอคือเราพูดก่อนว่าเราจะมีแบ่งไลฟ์สตรีมเนี่ยเป็น2เซสชันด้วยกันนะครับเซสชันแรกเนี่ยคือเราดูการเปิดตัวไปพร้อมกับทุกคนนะครับเราดูการเปิดตัวไปพร้อมกับทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากเราลงไลฟ์ไปรอบหนึ่งอีกสักประมาณ 20-30 นาทีผมจะขึ้นไลฟ์อีกรอบเพื่อเป็นการสรุปข้อมูลทั้งหมดนะครับทางการเขาจะไลฟ์ไหมครับน่าออฟฟิเชียลน่าจะไลฟ์อยู่ครับบางคนก็ถ้าเอาตามปกติบางคนเขาก็เลือกที่จะดูออฟฟิเชียลที่เป็นภาพที่เขาถ่ายทอดสดแล้วก็ฟังเสียงผมไปนะเมื่อตอนประมาณเดือนมีนาเนาะไม่ได้ตอบคำถามครับแต่ผมใช้ M7 อยู่ซึ่งมันโคตรคุ้มโอเคคุ้มมากพี่แบงค์จะเทสกล้องให้ดูอะไรนะโอเครอเลยนะรอ F7 ผมมาตอนประกาศพอดีจบชอบมีตรงหน้าต่างรอย2แอปได้ใช่รอรุ่นนี้เลยครับเพิ่งซื้อ POCO F8 Ultra ไปจากคลิปเปิดตัวช่องเกมจาก F8 ออกมาแล้ว เดี๋ยวนะใจเย็นๆมันใกล้แล้วใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ใครกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับเข้ามาแล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะอยากได้ F8 Ultra เดี๋ยวไปรอร่วมลุ้นกิจกรรมนะครับราคาเท่าไหร่ครับยังไม่ทราบเหมือนกันครับเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวราคาด้วยเนาะน่าสนใจใช่ไหมน่าสนใจตอนไหนพี่เดี๋ยวจะมีไลฟ์หลังจากไลฟ์นี้อีกรอบหนึ่งนะครับในรอบไลฟ์รอบหน้าเดี๋ยวเราจะแจกกล้องสั่นๆค่ะเขาตั้งบนขา ตั้งบนขาจ้ะอยากเห็นตอนเปิดตัวใกล้แล้วครับจอเล็กลงหรือกว่าเดิมไหมครับจอถ้าเป็นตัวต้าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถ้าเป็นตัวโปรเล็กลงกว่าเดิมครับอยากได้คูณ15เดี๋ยวเราอยู่ไลฟ์โปโก้ตัวเองใจเย็นๆกลัวไปอื่นขายไม่พอแล้วแต่ความชอบอะถ้าที่ฟังสปอยเมื่อวานน่าจะ F8 มากมันน่าจะเป็นตัว F8 Pro หรือเปล่าครับผมต้องชิงตอบคำถามใช่ไหมโอเคสวัสดีคนดู200คนด้วยครับที่เข้ามาในตอนนี้มาแล้วทุกคน Yeah it's so exciting right โอเคจอมือเป็นสักทุกอย่างครับมาครับ POCO F8 Ultra POCO F8 Pro นะครับ F8 Series เนาะ Yeah Ultra Power นะครับผมก็ตามสูตรคลิปมันจะสู้ Q3 ได้ป่ะพี่ผมว่าต้องรอดูก่อนแต่ผมขออนุญาตงดใช้เสียงแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตงดใช้เสียงแป๊บนึงใช่ไหมมาแล้วครับผมมาแล้วนะจ๊ะนี่กำลังเริ่ม Hello everyone. Welcome to POCO's latest launch. So, my name is Carl from POCO Global. Thank you all for being here with us on the stunning island of Bali. At this launch event, this time, we got 4 amazing products to show to you. มี4 product That นะครับ includes 2 new app series phones and 2 new POCO pads. มี2โมบาย But before we get into all เดี๋ยวแปล that, let's have a recap on POCO as a brand. โอเค So ever since day one, มีมือ POCO ถื as อ a แล้วก็ smartphone มี has always been an แพด2เครื่อง industry disruptor by doing one thing great. That is, we've been delivering unbeatable performance at a revolutionary price. So for the POCO team, this philosophy is not only carved into the DNA of every product that we make, but also has dropped off on an amazing fans. ขิงยอด So ขาย I'm แล้วครับ really proud to say that the POCO has shipped over 93 million smartphones in the past 7 years. ทั่วโลก93 ล้านเครื่องขิงยอดขายก่อน An amazing achievement, right? And POCO as a brand is rising pretty fast. So Heat 35 on Chinese global brands list of Canada Brand Z. เสียงดีไหมครับเสียงดีไหม Since March, we had a Singapore launch event. So yes,
It's been 7 years for POCO, and in China, we actually have saying the 7-year itch, เสียงดีเนาะเสียงดีเนาะ which means it's time for a change. And here at POCO, we're talking about a change for the better. คนนี้น่าจะเป็น Because we want to bring something คนทางการ incredible ต for ลาดคนใหม่ users. นะ Something that's as amazing as when we introduced POCO F8 like years ago. So this March in Singapore, อันนี้เขาบอกว่าสิงค while โปร์ keeping our full product lineup, we've launched our most premium phone ever, our POCO F8 series. ใช่ And this นี่คือ F8 สเปค series, Poco F8 especially our F8 Ultra, was actually ใน our พาร์ทของ task performance into เนาะ the premium market. But now ค it's น been ข้างหน้า 8 คือ months. คนไลฟ์เหรอครับ ใช่ We sometimes look in the mirror and ask ourselves, are we doing a good job? อยู่ในงานเลย And the answer is we actually doing fine. นี่เขาบอกว่าควอ So เตอร์ thanks 2 to คื the อแบบ launch เป็นท็อป of 4 เลยนะ POCO 7 Ultra, POCO has entered the global top 4 in online sales. ขายได้ And we ดีเป็นระดับ believe ท็อป for you guys, especially for us, this is a decent result. But here's the 4 เฮ้ย thing. แฟลกชิพซะ Some users praised it as a flagship for its latest Yeah. chipset that we use, while others still saw it as not flagship enough. Well, now we heard your voices. And as you know, Nee. POCO never backs real down from flagship or challenges. true flagship So that's why เรือธงที่ we แท้จริ pushed ง the F series even further within such a short time. Because we want to make one thing clear, that the F series น่าจัดแต่ไม่ isn't มีตัง just ค์ a เดี๋ยวรอตอนช่วง flagship. แจกครับ We want to tell you guys that it is a true flagship. So that's why this ว่าจะ 8 พูด months ดังไม่ได้นะ later, we're back. I'm here to launch the all-new POCO F8 series. And this is not, this is not just an upgrade, but true flagship, there will not be a disappointment to all of you. เขาบอกว่าคุณจะไม่ผิดหวัง So แน่ this นอนนี่ series มี2 สี includes POCO F8 Ultra and POCO ดู F8 ดู Pro. ดูดูดู At this time, we've clearly designed them for different users. So the Pro model is more compact, and the Ultra is Sizing much จอ bigger แบ่งเป็น and 2 packs พาร์ทนะค our รับ most ตัวใหญ่ cutting-edge 6.9 technologies ever. ตัวเล็ก 6.59 First, let's talk about the Pro. นะครับผม So every Pro isn't just an upgrade ใหญ่ over เกิน the 6.9 last เฮ้ย generation, the ผมลอง last จับ one. แล้วไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ What I'm trying to say is, it can even take on the 11 ในมือสั่น Ultra เช่นเดียว from กัน a ครับ previous generation. And how do we do that? อันนี้ของตัว Let's Poco start with the most อันนี้ตัว obvious Poco change, F8 Pro our design. 6.59 นิ้ว POCO F8 Pro features a 6.59-inch display with thinner bezels at 4 corners. It gives you an immersive view while staying ราคายังไม่ออก perfectly comfortable in your hand. นี่ Now let's check out some details. คุณดู If you รายละเอียด flip ฝาหลังของเขานะค you รับ feel our premium dual texture design. So the camera decal is made of glass, and the back panel has a matte finish. It's really comfortable to grip and looks absolutely รอดู premium. สเปคใช่ไหมรอดูนี่ But these two textures คุณดู aren't just joined โอ้ย together. So for the first time นี่ ever ซาว at บาย Bose ด้วย Poco, นะครับ we've used the one-piece new glass technique. And that อยู่ประเทศ means ไหน the นะครับอยู่บาหลี entire back ตอนนี้อยู่ is บาหลี carved from a single piece of glass. From the camera decal to the matte panel, there's zero seams, a pure compact. จัดที่ไหนครับปารีครับ Now let's look at the size. Our matte frame เขา features บอก a ว่าไม solid โคร curved เคิร์ฟ design, เมทัลเฟรม making it incredibly comfortable to ด้าน hold หลัง and ถ้าสังเกตดู serve sharp ที่เป็นคน edges. เหนือใช่ครับ So overall, Nee. every design is different from all our past models. Không It's bảo moreว่า stylish. It's controlled for ใช้งาน hand มือเดียวได้ and features a มือ more เดียวเลย compact ใช้งานมือเดียว display ได้ for your fans in hand. 6.59 นิ้วไมโครเคิร์ฟแล้วก็สีพิเศษครับ So in terms ไท of เท colors, เนียม we got 3 colors to choose Silver. from. First, our titanium silver. And second, แล้ว a ก็มี more สีดำ traditional and classic black. แล้วก็มี And สีดำครับ also แล้วก็ a มี more stylish น้ำเงินครับ แสงฟุ้งไม่ใช่ไหม So มัน for น่าจะจัด every อะไรไม่ค่อยได้ our design is actually a new change ต่าง for เรื่องแบบใช่ไหม Poco. And we just นี่ hope มี you 3 สี all นี้ love ครับ it just as much as we do. Now, that's everything in terms มา of ดู design. performance Let's get into the performance. มาดูชิปกันดีกว่า Well, like I said, we want this Pro to compete with last generation's Ultra. So, POCO F8 Pro is powered by the same Snapdragon 8 Elite chipset that just pushed F7 Ultra into the tier of ultra premium ใช้ performance. เป็น Snap 8 Elite นะครับผม And in terms of the Antutu score, โอ้โหเป็น it's 3 ล้าน 2 over 3 million. เอาเรื่องว่ะแล้วก็แบตเพิ่มด้วยนะ And
this คือ year, จอเล็กก็จริงแต่ว่าแบตเพิ่ม upgraded the battery to 6,210 milliamp hour. แบต So here's a 6,210 direct comparison to show what our battery can do. อันนี้มีการ Compared to a การ standard คอมเพล 1,900 กับแบต battery, 4,900 ours gives us 6 ของ hours Samsung of calling, 4 more hours of video calls, and even 2 extra hours of game experience. At the same แล้ว time, ก็มี compared to ตัว this massive Hypercharge battery 100 วัต with ต์ a 100 watt hypercharge, 16 นาทีได้ so within 60 50% minutes, you can literally grab a phone and go because it's ready at คิดถึง 50%. ดีไซน์กล้องลากยาวนี่ That's not all. Every แล้วก็ all features มีตัว 25 reverse charging อยู่ที่ 22.5 วัต Same ต์ in the pitch if your other devices adapt. ชอบเทียบกับแบตนี้ใช่ For gamers, of course we know that. โอ้ อันนี้ผมไม่รู้มาก่อนนะครับ มี cooler temp for sterling performance ด้วย เป็นแบบ 3D layer eye loop นะครับ อันนี้เหมือนตอนแรกผมจะยังไม่รู้ Max thermal conductivity by about 40%. อันนี้ดูดี อันนี้ดูดี Keep your phone อันนี้ดูดี during intense sessions. แล้วก็ So that's มี everything โหมด about เกม hardware. Wide Boost From Optimization hardware to software, let me introduce our open Wide Boost Optimization. So if Poco Power pushes the game experience, ผมว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน5 นะ our software actually ensures the gameplay is refined, ใช้ตัว precise, 7 and is Ultra เดิม perfectly ตัว Pro stable. น่าใช้ครับ ใช่ รุ่นเก่าจะลดไหมครับ That is directly เหมือน for. In this year, Optimize มาดี we แล้ว find it across more dimensions to give you even more stable gaming experience. นี่ So, our tuning specifically เขาโชว์แล้วครับ targets heavy load games, and it can now predict upcoming scenes to ensure frames are stable overall speaking. Let's see the comparison, and here is a direct เทียบ comparison Poco for the F8 กับ comparison. You S25 can see that all Plus frames are more stable เขาบอก throughout ว่า one ความ hour เส of ถียร gaming. ของการเล่น At the same time, ดีกว่า across these ระบบ four น้ำ dimensions, ไม่น่าจะใส่มาใช่ you can ผม see อยาก that ได้ we นะ have a อันนี้ great แค่ตัวเล็กนะครับ advantage over a competitor. But to be fair, one thing we have to admit is that both of the phones are actually performing pretty well. So that's why we've decided to showcase stability from another angle. Our 1% low frame rate. In short, this actually refers to the worst performance drops during your gameplay. รอคลิปวิดีโอนะครับได้ And with the numbers higher, it actually means your game is steadier. So now, let's look at more dimensions in terms of comparison of our tuning. I can say that เขา our บอก game ว่าเขาร้อย experience กว่า is stable with lower temperature at the same ใช้ time พลังงาน lower น้อยกว่า power consumption. อ้าวเรื่องและนี่คือสเป So คทั้งหมดครับผ overall, ม this is a complete performance package. From our chipset and battery to game experience, we wanted to tell you is that it matches not only F7 Pro, but even F7 Ultra. เขาบอกว่าเขาเอามาจาก Now, F7 let's Ultra in เลย terms of the performance, design, let's talk about the display. มาดูในพาร์ทของหน้าจอ What I'm going to talk about is not just the display of the Pro model, but also the display of the Ultra model. So the whole F8 series display is completely different from any model that we ever launched. But before we start our display, I'd like to go back one thing, the 2K display. จอเป็น 2K เหรอ ตอนแรกหลอกผมว่าเป็น 1.5K หลอกผมว่าเป็น 1.5K Watch. But here's the catch. The higher the resolution goes, the more power it drains. And this is a problem that we believe we've managed to solve for F8 series. Introducing a brand new Poco ใช่ Hyper เขาเปิดตัวจอใหม่ ชื่อว่า Poco Hyper GB Display อ้าวเรื่องเอาเรื่อง Like the name มือ suggests, สั่นเลยกู this is a breakthrough technology that fundamentally enhances the whole RGB structure, because we know that all displays are actually made of red, green, and blue pixels, right? If you look at the right, most 2K screens use a penta layout where pixels share colors, and it means it cannot make full use of every subpixel. Now, look at the left. Our new RGB arrangement maximizes every subpixel for true clarity. So this is what technology stands for. And here's the result. Although we use a 1.5K บอกว่าความละเอียด display, ของ the จอ clarity is actually มากกว่า comparable S25 to a Ultra traditional เอ้ย 2K 25 Plus display. But more importantly is, our Poco Hyper RGB display ensures a lower power consumption compared to Jọ the phèn này nè, traditional mấy cái 2K này cũng display vậy. of the previous generations.
So now we think we found a technology that perfectly balances clarity and efficiency. And we also believe that this technology will be implemented even more in the future in the industry. So in terms of the saving power, that's not all. Our screen uses latest M10 ultra-efficient material. Improves luminous efficiency by 11.4%. So in short terms, it saves power on top of saving power, making for Poco flagship's most efficient display yet. And we're still not done in terms of display. We have to make sure that this display is easy on the eyes both day and night. So firstly, with all new and improved 3,500 nits display, it can see screen without effort, no matter how bright it is outside. And also, when it gets dark, our 1D ultra low brightness makes it easy on the eyes as well. That's not it. So of course, every cross display comes with all-day DC dimming to help release strain from your eyes. So that's all the features that we have for ultra display. Mainly, we want to make sure that you have incredibly clear visuals, all while saving battery at the same สว่าง time. 3,500 กันน้ำได้ So next, let's quickly talk แล้วก็ about ออดิโอ audio คือเสียงแบบโปร display. เสียงแบบโปร Well, many of you already know that this year we've upgraded our audio through a collaboration with Sound by Bose. Sound by Bose So our Pro can deliver true ตัวโปรก็ได้ immersive Sound by Bose นะครับ soundscape. And this partnership not only got สามารถปรับ scenario-based แต่ง tuning เสียง for ได้ music, ภาย for ในการ games, ตั้งค่า movies, and short videos, but also goes beyond ให้ดู that, as it got two styles for different kind of audio ผมนี่อึ้ง immersion. เลยฟังไม่รู้เรื่อง So that's everything in terms of the software of the Pro. In terms of the นี่ hardware เขา of มี the ฮาร์ดแวร์ audio, ด้วยนะ we also bring in symmetrical dual speakers this time, giving you a more natural, a more balanced sound experience. But for the Pro model, เลยนะ กล้องพี่ไม่นิ่งเลยครับ ผมถือถ่ายฮะ ขอโทษ more about this amazing collaboration later on our Ultra. Well, so far we've covered กี่เฮิร์ตซ์ our 120 ครับ design, our gaming, and overall entertainment experience. But let's not forget that the camera has also upgraded. This time, we're นี่ครับ introducing กล้อง a telephoto lens 50 ล้าน on the Pro telephoto model for the first time. ครั้งแรกของกล้อง 50 ล้านเทเลโฟโต้ออปติคอลซูมได้ Let me give some examples here. First, our 2.5 times optical zoom unlocks new angle and photography styles, จอ 2K นะครับ all ใช่ while ครับ keeping your subject background incredibly เทสเก clear. มให้ดูทีครับ So that's ครับ first. อัลตร้าไม่เกิน Second, 24 สาธุ our 5 times lossless zoom is Lossless perfect for zoom taking 5x portrait-like ครับ shots with minimal สวัสดีครับสวัสดีครับ distortion. And here's another sample shot with a 5 times lossless zoom. It can keep the subject in perfect focus พี่ with เคยใช้ incredible POCO แบบจริงจัง zoom ไหม and ครับ details. ผมใช้มาจะปีนึงแล้วฮะ That's everything POCO for F8 Ultra telephoto. จริงจังเลย So overall, Poco นี่ F8 ฮะ Pro has a Ultra 50 Wide ถามว่า MP กี่ล้าน main 8 ล้านค camera, รับ a 50 MP กล้องหลัก telephoto that we just 50 talked ล้าน about, เทเล and also 50 an 8 MP ultra wide as well. Let's now take a look at other cameras. So this is a photo shot on a 50 MP มี main High Dynamic camera. Range As you can see, you can capture scenes with rich contrast ใน and เฟซ vivid ภาพไทยไม่ทัน colors during the day. And that all เดี๋ยวพี่ thanks ฟาด to the ให้ Live Fusion 800 image sensor, which is also the same sensor as F7 Ultra. And also ultra clear shots during the night. You can even see the building's interior lighting can be captured with super clarity. And in terms of software, we've added a fun feature. So now you can now stage 3 live photos together into one dynamic moment. เกิน Now that มอง comes เซอร์ with ไพร all ส์ major features, รอดู but as you know, we are a true flagship, even for the Pro. So also including some exciting surprises for you guys. จะเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย First, we've upgraded the overall communication experience to make sure you have strong performance even you're in remote locations. So, not only do we develop a better chipset to strengthen your cellular and Wi-Fi and Bluetooth connection, but Poco is also introducing offline communication for the first time, allowing you to make voice calls over 1 kilometer away in open environments, even in remote areas with no signal. Based on internal testing, it can achieve up to 1.5 kilometers of offline voice calls. โอ้ยอันนี้เกินไป Pretty good. And still we're not all.
You know how we always listen to users and we take it seriously, and that's why Poco F8 series also supports eSIM for the first time. มีซิมด้วยเฮ้ยอันนี้ตัวเล็กนะเว้ย Flexible network choices. Yeah, that's great. And then we're not done with one more thing. For all units of our new Poco F8 series, they all แล้วก็ come ได้รับ installed with the HyperOS 3 latest ด้วย Xiaomi Hyper Wi-Fi. เฮ้ยนี่ตัว So เล็ก users ตัวเล็ก can enjoy the newest features ตัวเล็ก right out of the box. So this includes อันนี้ first คือ a brand new พวก Xiaomi Hyper UI ของภาพ This มัน latest bar increases สวยอยู่นะ interactions for multitasking แต่ and เคยเห็น live ที่ไหนมาก่อน applications will occupy แซว minimal space on your screen. ไรเน็ต1 กิโล And เมตร second, ใช่ our new system also delivers a มี AI มาให้ smarter, ด้วยนะ stronger, and faster AI AI เขียน AI ฟัง experiences with Xiaomi AI ค้น Hyper หา AI. แล้วก็ AI For แปลภาษา example, we've added คุณ deep มองไม่ mode เห็น for AI writing, มันสว่าง so you can catch a thought process for your result. Most importantly, we've also upgraded our across ecosystem สามารถ interconnectivity. cross system ได้ So ด้วย now, beyond ก็คือ single ไป file ใช้ใน sharing, the latest system ไป sharing ใน now has MacBook more upgraded features. iPad iPhone ได้ For instance, our upgraded Home โอ้ Screen เรื่อง Plus. ของวะอันนี้เอา So เรื่อง you ข can องวะ not only open and use your favorite smartphone apps as a separate window, but also opening multiple apps independently, resize and full screen those apps as if they're native. And last but not least, Poco F8 series will fully support the latest AI ครับ emoji Gemini features, including Gemini Live with camera. POCO F8 Pro ไงอยากไปใช้ So that's everything about our HyperWire screen. And here is a rollout schedule for devices. ก็คือ So our new system update has นี่ already อันนี้คือ started rolling out HyperOS and ที่จะได้รับ it's แคป not จอไว้ just แคป for จอไว้ F8 series. แคปจอไว้ Our other Poco devices are also receiving our new system through a Capture global capture rollout capture gradually. แล้วนี่คือทั้งหมด So ครับ that's นี่ everything คือทั้งหมด about new Poco ของ F8 POCO Pro. F8 It's a complete Pro upgrade with an even more seamless design, our elite level performance and chipset, a battery and charging, along with a first telephoto lens ทำไมมั on นดู an คุ้ม F8 ค่า Pro จังวะ device. นี่แค่ And ตัวเล็ก lastly, สาม our ตัว all new Poco Hyper display technology. รา So คา now, ราคา before we get into our next device, our Ultra, F3 ไม่ได้ let's ประกอบ talk about the price F5 of ต่ำสุดครับ Poco F8 Pro. โอเคไป First, ให้ทาย a ว่า little รา bit คา of เท่าไหร่ comparison. ทำไมชอบเอาไปเทียบกับ If we ซัม take ซุ a ง look at F8 Pro next to the competitor, you can see we're still in across the board with not only higher benchmark scores, but also faster charging and bigger battery, and our exclusive audio collaboration with Bose. แบรนด์อื่นเริ่มสยอง Now, our competitors are selling at RRP of nearly $1,000, and our price, well, it remains highly เดี๋ยว competitive. ตกใจ As we stay true to our DNA of having strong enough performance at incredible value that we promised you. เดี๋ยวเราดูกันครับ So price เปิดแล้ว $509. The higher ไอ้เจี๊ย 16K something at $69. 17K And maybe at best, ขนลุกมี early ด้วย at $529. มี early bird ด้วยไอ้เหี้ยอ้าว The Poco F8 Pro is an amazing choice for an all-around flagship that you use every day. Now, อุ้ยบ้าไปแล้ว that's enough Ui. about the แพง F8 ตลาดแตกคืออะไร Pro. นะ It's time to introduce our most powerful. โอ้ my god As I mentioned at the very beginning, ลองไปเทียบค่าเงินดู delivering the ลองไป best เทียบเงินดูแล้วก็ performance at ล a องไปดู competitive early bird price is always our goal. So while the Pro leans more toward the great value, we believe our Ultra is designed to push performance to the absolute ราคาดี limit. มากดีจริง But sometimes we ask ourselves, how to achieve that? มา Now, I want everyone watching ไม่ in แน่ใจ the รุ่นก่อนจริงๆด้วย audience to แล้ว forget about our last เหตุผลอะไร Ultra, จะไม่เอารุ่น set ใหม่ aside the comparisons with others, คุ้ม and ขนาดนี้ imagine a completely เพิ่ new งเข้ามา flagship ทันไม่ทัน phone อยู่ that Poco has ถ้าตัวนี้ never แพงตลาด made แตกตัวอื่น before. ก็โลกแตกแล้วครับจริง So Poco F8 Ultra มาแล้วครับ will ไฮไลท์ push ของเรา the experience to the max and leverage cutting-edge technology to the fullest. And we're focused on doing so across four มี key 4 areas: Ultra our design, มีดีไซ our น์ มี performance, performance our audio, มีเสียง and the camera experience. So first, let's talk about design, just as Pro. มาที่ดีไซน์ก่อนมา When it comes to any phone, one thing that always hits customers at first sight is design, obviously. And we know that this is a performance-driven phone. But first impressions always matter. And nothing speaks louder than how it looks. So let's look at the front. Compared with รุ่นโปร F8 Ultra is bigger. It's much bigger. It's
comes with the largest 6.9-inch display on the POCO F series smartphone. Well, it's วัฒนาการ all the Poco designs ครับผม since POCO F1. POCO as a brand has always been full of bold, ฟีลเหมือน striking Poco designs, F Pro อยู่เหมือนกันนะ especially เนี่ย our iconic yellow, as you can see. ดูดิ At this time, I want you to join us as we step into something not just for the eyes to see, but for the hands to feel. So we focused on a single inspiring element, denim, แสบ a ตาครับ material that I'm pretty sure no one has ever thought to bring to a smartphone. So introducing our brand new denim นี่ blue สีดีนิมบลูครับผมโอ้สียีน and short green is a perfect balance of industry and fashion. So now let's check out some details. นี่เป็นไง So the entire bag is covered with denim-inspired nanoton material, our latest material, made from natural durable and silicone. eco-friendly This material actually ensures it's durable สวย while จัด remaining eco-friendly. And our Ultra's camera module is crafted from ผม aluminum ชอบ for sleek ไอ้โล aesthetic โก้ and added ซาวใบ durability. โบสเลย But this camera, perfectly with unified middle frame, creating a premium design that feels solid and elegant in หนั your งสวย hand. Last but not least, POCO F8 Ultra features a wider, more expensive screen, so you can see the content clearer than ever. คนดูพันสาม So พัน that is ร้อย our ใช่ POCO F8 Ultra Denim Blue. And this is by far the Yeah. boldest design POCO's ever created, featuring a brand new material and the largest 69 display แล้วก็ yet. ทำมาจากนาโนเทคแมทเทียล And we hope it's user friendly and exciting enough to make it your choice. So besides See, the see our special one, if you like to keep local profile, we also have a classic black as a alternative. สีทำโคตรสวย So that's everything about Pool design. Let's get into the performance, the most exciting one. We'll bring this time our three key highlights. 3 คี First, ย์ไฮไลท์ our industry-leading chipsets, and second, Game, like a a bed truly chatting. immersive gaming experience. So without question, our F series, POCO's most premium lineup, has always been for the best possible performance. And at the core of the performance, obviously, is a chipset. ชิปเซ็ต So we're introducing the latest two chipsets, making us one of the first smartphone brands to เป็น market. F8 And E this Gen 5 chipset start กับ with Vision Boost D Snapdragon 8 Elite Gen 5. ดูเลย ของแท้ So to talk more on this Ultra flagship chipset, here's Mike Roberts, VP of Global Product Marketing at POCO. Let's check this out. Hello, POCO fans everywhere. My name is Mike Roberts, and I have the privilege of leading อัน global นี้ประเทศ product บาหลี marketing ครับ at เน็ตกระ Qualcomm. ตุกเหรอไม่นะ I'm honored to be part of this 23K exciting launch เลยเหรอ event for the POCO F8 Ultra. Indo จาก And I'm Indo thrilled to share with you how we have worked together with ตึงๆจริงรอบ POCO นี้ to deliver this innovative device fueled by incredible performance. Our collaboration with POCO is built on a shared vision to deliver leading performance to our users. And we're excited for POCO to be part of this first wave of devices powered by Snapdragon 8 Elite Gen 5. At the heart of the POCO F8 Ultra is our latest masterpiece, the Snapdragon 8 Elite Gen 5 mobile platform. This powerhouse is designed to deliver exceptional performance across the board. Custom-built Qualcomm Orion CPU, which is the fastest mobile CPU in the world, delivers an impressive 20% boost in performance over the previous generation. And our latest Adreno GPU uses an innovative sliced architecture, delivering 23% greater graphics ผม performance. อาจจะต้อง While เงียบ our แป๊บนึง intelligent Hexagon NPU provides a remarkable 37% increase in AI performance to power truly personalized experiences. And of course, all these advancements come with enhanced power efficiency, enabling top-tier performance without sacrificing battery life at all. The Snapdragon 8 Elite Gen 5 represents a major leap forward in mobile technology. We're talking about state-of-the-art experiences that are now in the palm of your hands. This isn't just a new device launch. We're ushering in a new era of mobile experiences. I want to thank POCO for their partnership and trust in Qualcomm technologies. And I look forward to seeing the POCO F8 Ultra in the hands of consumers. F8 Ultra โอ้นี่
พอคอมตัวใหม่ So as you can see, this is so far Poco's most powerful chipset on the market, and now we're using Orion. it. And it's definitely your top choice if you're looking for a phone with fierce performance, and that's the one. So in terms of performance increase, this chipset is 20% improved in CPU, as you can see here, a 23% enhanced GPU performance for better imaging processing, and also a 37 boost in AI performance. โอ้แรงขึ้น And in terms of the Antutu score, it all adds up to incredible new score. คะแนนนั้นตู้3ล้าน9ครับ F8 Pro เปิดราคาไปแล้วครับรอรุ่นราคากลางแบบ X8 ด้วย That is a huge boost compared to 3.2 million of a เป็นทีมอัลต้า competitor, เจ้าเดิมครับ the S25 Ultra. So on top of this powerful hardware, POCO F8 Ultra will obviously deliver a true fierce gaming experience. And this is resolution ลดลงครับเหลือ 1.5K DA chipset. เหลือ And1.5K นะ that's designed to 120 FPS เหลือ 1.5K So what happens for F7 Ultra? So obviously, like the previous generation, it supports up to 120 FPS smart frame rate, a super resolution, and also the game HDR, which you can turn on 3 of them at the same มี time. แท็บเล็ตด้วยครับ But this time, we're taking it furtherมี AI with boot ด้วย AI เก็บสองเครื่อง boosted ครับ super resolution. What does it mean? This is actually achieved by a new module within this มันอาจจะไม่นิ่ง chipset, powered by AI algorithm. It helps reduce drag edges of the image with better visual performance compared to its last generation. So here's a comparison with the original resolution. As you see, the edges are sharper and smoother for more immersive visual experience. But that's not all. To prove that this chipset is more than capable of handling high visual quality during gaming, we've run extensive tests on the device. And the results show that you can enjoy an ultra-smooth and fast game experience for up to 4.5 hours with AI-boosted resolution and enhanced image contrast at the same time. สถาปัตยกรรม3 นาโนเมตร Ultra-visual gameplay experience แรง powered ขึ้น by กว่า two เดิม chipsets. 20% But of course, extreme clarity is Whiteboard far from optimization. enough enough for games. So of course, F8 Ultra also has well-boost optimization for smoother and steadier gameplay. So here's a 2-hour gaming PK with a partner. It's not just you can enjoy a better average FPS and lower power consumption, but also F8 Ultra has frame rate. The overall performance is significantly higher than a competitor, which means you can enjoy even smooth performance during your gameplay. So when it comes to heat control, Ultra is theข้อมูลใหม่ this time. Keep your phone cool and stay ความร้อนใหญ่สุดอยู่ที่ 6,700 มิลลิเมตร So next, let's talk about battery and charging. Even though we actually see good feedback on the overall experience of F7 Ultra in terms of battery, this feature though เขาบอกว่าแบตเตอรี่เป็นเรื่องที่โดนแจ้งเตือนเยอะที่สุด For us, it's a must-win. เขาให้แบตเตอรี่ 6,500 รอบนี้ Upgraded the battery to 6,500 milliamp hour. แบตโคตรใหญ่ The biggest battery of the POCO F series device. 3 นาโนเมตร And it's a lot bigger than the competitor, like a lot. From our tests, it's pretty simple. We beat out the S25 Ultra in a bunch of scenarios when it comes to battery life. So that's everything about battery. In terms of the charging, ชาร์จจริงอย่างที่ผมบอกครับจาก 120 ลดเหลือ 100 วัตต์ And this time, we've added a new feature. So the Ultra now supports 100 watt PPS charging protocol. So it means you don't have to worry about the compatibility of the chargers and more, and hoping it will benefit users all around the world. In terms of charging speed, POCO F8 Ultra supports charging เขาบอกชาร์จเต็ม 100% ใน 38 นาที 38 minutes. That's all. Plus, it supports wireless charging 50 watt wireless charging. 50 วัตต์ So with this มี feature, wireless charge ด้วย staying powered up is much easier. Just set it down and charge it fast, cable-free. And that's not all. To make it even more convenient, we've introduced a new feature, a smart charging. New So with this feature. technology, your phone can adjust charging speed for smoother experience, helping to control phone's temperature for your charging and gaming at the same time.
And as อันนี้ภาพแท็กอีกแล้วเหรอลองเช็คดูครับลองเช็คดู POCO F8 Ultra supports USB แล้วก็ให้ 3.2, meaning USB that you can transfer 3.2 Gen data, 1 your files, your photos with our devices like lightning fast. So that's everything in terms of a performance, with the latest chipset, with an upgraded gaming experience, and the massive battery of POCO. So we covered performance, our design. Now let's go over and talk about display. Well, first thing, you'll notice that the difference from F8 Pro is the screen size. So this year, we're giving you a 6.9-inch display that we just talked about. This is the largest in history of the F series. And the reason for that is pretty simple. Because we want you to fully immerse with watch views and games. At the same time, it's paired with the latest hybrid RGB technology, the cutting-edge tech that we just talked about on the F8 Pro. So this screen overall stays super clear while gaming. At the same time, it's incredibly power efficient. So you get great clarity, lower power consumption, and it's easy on your eyes. So that's everything for display. Well, great performance and great display wouldn't be complete without immersive audio, right? กำลังตั้งใจฟัง So here comes the big one, the one that you've all been waiting for. Our Sendit mobile audio. เรื่องของเสียง And many of you probably already know, yes, this time we partnered with Sound by Bose. But before we get into all that, I actually want to share why we decided to focus on audio experience and why this collaboration makes so much sense. So based on the research, we noticed that people are spending a ton of time on videos and gaming. It's pretty normal nowadays in society. And if you think about it, both of these experiences really depend on one thing, the great audio experience. So that's why we decided to push the limits of part of the smartphone, something that many others have thought of before. And we couldn't have a better partner than Bose. And this is a brand with over 60 years of audio excellence. And on top of that, Bose has always been doing an excellent job in miniaturizing hi-fi audio. So now, why don't we hear more from Lila Snyder, CEO of Bose? Let's check out this video. โอ้ CEO ของ Bose คุยกับเขาหน่อยเร็ว Hi, POCO fans. I'm Lila Snyder, the CEO of Bose Corporation. I'm excited to join you today as we announce our collaboration with POCO. For over 60 years, Bose has been redefining how people experience sound in the home, on the go, and in the car. From our earliest breakthroughs in acoustic research to our development of technologies like noise cancellation and open-ear audio, we remain as committed as ever to delivering incredible audio experiences. Our belief in the power of sound, its ability to transform, transport, and connect us, drives us to keep pushing the boundaries of what audio can do. As we look ahead, we remain focused on applying that expertise wherever people listen. That includes mobile devices, which have become the center of entertainment for people all over the world. From calls and podcasts to music, movies, games, and reels, they're a huge part of how we listen every day. And we believe there's an opportunity to make that experience even better than ever before. This partnership unites Bose's legacy of acoustic innovation with POCO's performance-driven vision to bring clear, immersive, and high-quality audio to mobile users everywhere, redefining what's possible in mobile sound. Working closely with the POCO team, we've applied our expertise and Sound by Bose technology to ensure the F8 series produces remarkable audio from surprisingly small enclosure. We believe this is a breakthrough in mobile acoustics, combining impressive bass, clear vocals, rich detail, and an immersive soundstage, all from your smartphone. We can't wait for you to hear it. So yes, we have this collaboration with Bose. ดู Now สถาปัต let's ยกรรม start by taking a look at our 2.1 channel speaker setup. This is actually the foundation for the overall sound experience. And most importantly, it means ใช้ลำโพงโพสแบบ we have a subwoofer. มีซับวูเฟอร์ด้วยไง มีซับวูเฟอร์ด้วยไง So for the first time, a slim subwoofer has been built into a smartphone to avoid adding thickness of the device. It's just like having a tiny speaker in your pocket. And this subwoofer component is actually the source of the amazing deep bass of F8 Ultra. It brings a completely new experience for low-pitched sounds.
นี่ฮะ So in order to keep the sound coming from the source both super clear and protected from dust, we've customized a dust cover with 300 laser micro sound holes. In addition, we have G speakers at the top and the bottom. So they deliver rich mids and sparkling highs with full range driver units. So that's everything about our 2.1 feature setup. Beyond the hardware, we've tuned the sound for two styles with Sound Levels technology. First, the dynamic for powerful lows and balanced for more vivid sound. So now, I might make it sound like something that every phone should have, but honestly, this 2.1 channel system is actually key in smartphone engineering. Now to hear more about this engineering collaboration behind this partnership, let's turn to the screen and watch this video. We can't wait. The whole world is excited about the launch. 这在手机行业里也是一次史无前例的大胆尝试。手机行业发展到今天，影像、屏幕、性能现在不断的内卷，但是音频这一直是一个冷门赛道。你可能没有意识到，其实手机已经是必大音频的一个使用设备。人们习惯了看得见的飞跃，却忽视了听得到的品质。我们不是小题大做，是大题没人做。为了做好音质，我们拆解成了22个子干项，全部由进耳朵专家牵头。软件到硬件进行了全链路的重构，技术指标是有迹可循的，但是声音的审美是一个主观的高标准，所以我们找到了 Bose， 在音频领域60多年的。Miniaturizing high fidelity audio has always been a core purpose for Bose, so users can enjoy perfect sound anywhere with any content. 手机要做好音质，第一步要让手机有真正的低音。低音是高端音质的门槛，有高有低，声音层次。做好低音的话，就要有大空间，但是堆叠肯定第一个不打眼。手机的厚度增加0.1毫米都是天大的事。针对这个问题，我们想在手机背部新开一个大单元162的一个尺寸，专门负责中低频。我们在实验室泡了100多天，推翻重建了10几种的堆叠方案。整个手机一步一起努力，才敲定了这个最终的方案。低音的下潜保护的前提下呢，低音的质感做起来。手机有真正的低音只是第一步，调音这一步难倒了我们，也难倒了 Bose。 Achieving balanced sound for a smartphone presents a unique challenge. It is our first attempt. 我们大胆地想到要在手机里落地2.1声道的立体声系统，调音方案就是完全不同的，算法都是重新做的。低频是一个难度，均衡上面也是一个难度，分频端和声相啊、相位上面也要去进行一些细微的调整。需要在软件通路里声道模组把上层传过来的立体声进行重混。The team spent a lot of time working on retaining detail and vocals into the center of the screen. 这3个扬声器在手机里形成了一个完美的2.1声道布局。People use phones for music, gaming, movies, different scenes, different needs. We tune the phone for each listening experience to ensure high quality audio. 比如说像电影的声音，就做了一些对白增强的算法和空间音频的算法，这些极尽的感觉一下就有。เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย I think we finally brought Bose bass and iconic high fidelity audio to a smartphone. 我们所有的努力最终一定会被用户听见。Well, that's everything. That's everything in terms of the maze operation. By leave, talking along is enough. So we've also got to walk the walk. Now, I want you to listen to difference through two sets of samples. The first one we have here are classic sound effects that you may hear while watching YouTube videos. คนดูประชุมกันด้วยตอนนี้ Not bad, right? But for me, it could be better. Let's check this out.
But wait, here's the second sample. Music that you listen to while on the way to work. Let's take a listen. ภาพยังแตกอยู่ไหมอยู่ไหมอันกลาง17 Pro Max เรื่อง So these are actually all original sound files recorded in the same environment by our team. ของพี่เขา The ใจเย็น results are pretty outstanding. And to wrap up the whole Bose experience, now why don't we take one last look at this view of Bose. ภาพแตกแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นถ้าภาพแตกมันเป็นที่เน็ตนะอันนี้บอกก่อนแต่หมายว่ามันแตกมาสักพักแล้วมาเรื่องกล้องต่อ So that's everything in terms of a Bose collaboration. If you want to read more, there's actually the exhibition area. It's about to open up this lunch event, so enjoy. Well, next, a camera. Now, actually, you can see some of you already recording this whole lunch event by our new Ultra. I hope you enjoyed it. And over years, camera wasn't Poco's strongest talking point, but we're actually making steady progress, starting from F8 Ultra. So with Poco F8 Ultra, we made a huge leap forward by introducing our first floating telephoto lens. Take a look at this photo one time. Our passionate fans not only snap tons of amazing photos, but also give like tons of good feedback. And there was one comment that was actually really interesting. Someone asked, can we get $1,000 camera experience on the Poco phone? And this question really pushed our R&D team to make it. And yes, we actually managed to make it happen. Now introducing Poco's most powerful triple 50 MP camera system ever. And yes, all 50 MPs for super clarity. And let's check those cameras out one by one. First, let's take a look at the main camera. We'll make huge hardware upgrades. It now uses the latest Live Fusion 950 image sensor. Being the very first Poco phone to feature the sensor, I'm excited to show you the kind of experience it brings. So it offers a 43% improvement in light sensitivity compared to this generation. So your phones come out even sharper, more detailed, and full of life, even under complex lighting conditions. For the first time, Poco's main camera features one glass, 6 plastic lens structure, plus a precise multi-coating technique. The upgraded hardware gives out higher transparency and anti-glare experience. Now let me show you. In this shot, the model is standing with the sun behind him, and normally you expect the face to go dark or get washed out, right? But here, his face is super clear, and there's no annoying glare in the background. And same thing happens during the night. Check this out. At night, even with neon lights and the massive street scene behind you, your portrait actually still looks sharp and beautiful. This is the kind of result where you show your friend and say, hey, this actually turned out great, I hope. So like I mentioned earlier, the key to everyone know is this, that this camera is built to handle complicated lighting really, really well. And to make it super clear, let's go through a classic difficult scenario. A portrait taken to sunset. Back to the sun that's about to set. The sunset her stays beautiful and vivid, and her face here comes out clear and lively.
And take a look จริ at งเหรอ this. คำว่าเค็มจ๋าภาค The น้ำใจ one on the left is ours. Small, has amazing contrast ลอง and มีเน็ตได้ captures เปล่าวะ so much more detail, I believe, compared to the competitor. And then that's everything for main camera. Another powerful camera is a 5 times periscope telephoto lens. This is actually our first time Poco that Poco has ever used a periscope lens. Also, this is hardware that is on par with $1,000 flagship smartphone cameras. Let's take a look at the scene at different focal length, so you can really see how useful this พอ periscope คนดู lens is พูดอย่าง going to นี้ be. ผมรู้สึกแย่ Now I want you to focus on not only our model in the front, but also the guy in yellow jacket in the background, okay? กำลังใจเน็ตบ้าน When you zoom in all the way to 5 times, that's when the optical telephoto lens takes over, so the image is super clear. As you can see here, especially with the model in the front, everything stays crisp and clear and lively. But that's not it. Just keep zooming further. You can even see the small detail micro expressions on her face without 10 times zoom. And that's not it. As you keep zooming in without 20 times ultra zoom, you can clearly spot the model's posture, the detail in his hair, and even the blues that he holds. And this telephoto lens actually supports short focus photography, allowing you to capture adorable facial expressions even on a tiny little bird, like this. So lastly, here's more comparison. Whether it's color tone or clarity, I'm sure you can tell the difference. So Poco F8 Ultra looks vivid and lively, exactly the type of feeling our users love to capture. So this periscope lens definitely meets the standard of $1,000 flagship phone. And I promise that ours are more affordable this time. Last, let's take a quick look at the ultra-wide camera. So ultra-wide shots look awesome and bring a new angle to your creativity. เราดู But this ที่สาว camera ได้ดีกว่า isn't only for capturing clear shots, but it also allows you to shoot 4K videos. Let's take a look here. ดูไม่ได้ฟังแล้วกัน ฟังผมแล้วกัน So unlocking 4K video recording and ultra-wide gives so much more creative freedom to our videographers. Talking about creativity freedom, this time that's enough about hardware. We've also made some fun upgrades to the camera experience in terms of the software. For example, we have the extremely popular positive and negative filters, so you can change the vibe of your photos anytime, whenever you want. Alright, so we explored every corner of this camera, and now it's time to bring it all together. We've got a powerful main camera that easily handles the most complex scenes, and for the first time, we're also bringing periscope telephoto to the F series, and managed to fit multiple crystal clear focal length within such a tiny body. Plus, an outstanding ultra-wide camera. So now, here's a quick highlight video that shows just how much power and creativity our คิดว่า camera brings. ถ้ามีครั้งหน้าอาจจะต้องทำให้ดีกว่านี้ได้แต่ว่าในมือผมนี่คือภาพปกติมันไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะ ผมไม่สามารถแก้ไขได้อยู่ที่อินเทอร์เน็ตล้วนๆนอกจากว่าผมลองแบบรีเน็ตใหม่อีกรอบหนึ่ง So I believe this is a huge leap forward compared to the last generation from every aspect that you can imagine, but that's not the end. Here, I'd like to make a small promise that our cameras in the future will only get better than what we have today. So that's everything what we have for F8 Ultra. An incredible new and bold design, the latest in performance, and the biggest battery of a Poco F smartphone ever. And of course, in my personal opinion,
the best audio experience on the phone anywhere because of collaboration with Bose. So to wrap things up, here's a short video of two phones that we just showcased today. Let's เด็ดไทยโนหนึ่งจริงมาเปิดราคาแล้วมา Now, we have been waiting for so long. Let's talk about the price. Before showing up the price, let's review this Ultra device one more time. So it comes with 8 industry-leading technologies in terms of design, our display, our two chipsets, our massive battery, our main camera sensor, colorful lens, and the best audio experience. So every Ultra is tracing the latest technology in the industry, that's for sure. So naturally, you might think that the cost will increase so much more. But does it really? So before we jump into the conclusions, let's look at the overall comparison with S25 Ultra. You can see the support, latest chipset, higher benchmark scores, dedicated game chipset, bigger battery, and faster charging. While the other phone is already over $1,000, for us, we remain at match in price-performance ratio. So for F8 Ultra, our price starts at 729 กับ 799ถ้าเป็นเงินไทย 38 24 25 ประมาณ 24 83 24 ประมาณ So now, if you add fast, you can save up to $15 in เบิร์ดราคาลดลงไปอีกครับ ตอนนี้ถ้าดูไม่ออกคือ729 ดอลในรุ่นท็อปเริ่มต้นคือ679 ดอล And that's all. We've added extra perks for users. The Ultra comes with 4 months of Spotify for free, and Pro just for free. And for the overall Poco F8 series, you also get 6 months of Google One for free. And 3 months of YouTube Premium ฟรี YouTube Premium 3 เดือน we include a series แล้ว of ก็รับประกัน benefits 6 from ปี free screen replacement ได้รับ to 2 years of Android warranty 4 for Gen early buyers. แล้วก็เปลี่ยนจอฟรี 1 ครั้ง So this Okay. wraps the whole Okay, no? F8 series. We've managed size and design choices quite different, and in terms of performance, the Ultra leads the Pro is absolutely the right flagship